Bueno, estoy con nuevo video. Vine a ver, me dijeron que viniera a chequear esta troca, así que bueno, ya le abrí ahí. Esta es una Dodge Dakota, creo, del año 95, que anda haciendo un ruido y vamos a ver si tiene ruido. Vamos a cerrar la puerta para que necesito que agarre temperatura de trabajo antes de poder saber qué ruido es el que está haciendo. Como pueden ver, bueno, parece carburada, pero no creo que sea carburada. No, es full injection. Entonces supongo que esa papalota tendría que correr más rápido, pero no lo está haciendo. Cuando una troca recién se prende, esa papalota da vuelta más rápido debido a que el clutch está frío, pero una vez ya se calienta ya tiene que quedar así despacio. Pues sigo aquí y voy a esperar que ver si me hace algún ruido. Tengo que ir a correr para ver si es que tiene algún, o poder oír ese defecto que dicen que tiene. Bien asentado el motor. Bueno, estamos a un domingo 12 del mediodía más o menos, mes de octubre. Ya empezó un poco más o menos a hacer frío, no es tanto ahorita, pero ya tiene que andar uno más cubierto ya. Todo sigue bien, la presión está, digamos, normal, sube y baja, pero no es tanto. Voy a dejar que caliente para ya poderla ir a correr. Bueno, pues vamos a darle una corrida, vamos a ver si presenta algún problema. Creo que la aguja está... La aguja está corrida. Así que voy a ir a correr y regreso, ya que no se puede andar con el teléfono a la mano en este estado. Bueno, pues ya regresé y lo único que oigo es un ruido bastante, un chacacheo, pero es en la banda, como que fuera el tensor, pero el tensor se ve en buen estado. Déjenme verlo. Abrir la compuerta, voy a dejar prendido. Bueno, ya a la hora de chequear lo que es esta polea, para saber si la polea está dañada, en veces basta con pegarle así, pegarle al contrario y se va a poder oír un sonido diferente. Esa no lo hace, pero esta sí. Entonces ese ruido
Ya una vez en velocidad y dando vuelta el motor se hace más grave. Así que tiene mucho movimiento. Podría ser eso. Bueno, este video realmente nomás es para chequear el problema que estaba haciendo, que de repente tenía un sonido. Todo lo demás se oye en buen estado. La banda todavía está en buena condición, pero esta está sólida y esa no. Así que nomás un corto video. 95, una V6 Magnum Dakota SLT, y en la parte de atrás, pues como verán, es de la marca Dodge. Bueno, ahí está. Toca contactar al dueño y decirle, bueno, lo que yo pienso que es lo que está haciendo el ruido, el único ruido que yo pude oír. Así que eso sería todo.